projet Activités génératrices de revenus durables vise à créer une résilience et une stabilisation socio-économique pour les personnes et les communautés en fournissant un environnement favorable qui permet aux personnes vulnérables, en particulier les jeunes à risque, y compris les personnes déplacées et les ex-combattants, de développer leurs activités génératrices de revenus. Le projet vise également à offrir des compétences de formation et des connaissances pour développer leur entreprise afin qu'ils puissent avoir accès à un revenu durable. Nzoni so gouvernement japonais na PNUD asara na e na lege ti aformation so vraiment na peko ti tere, na peko ti tere a équiper e si laso, groupement ti e, association ti e laso akpingba. Ni laa ala ga ala baa tapande ni na akusala ti maboko so e sara na lege ti batango anyama, na lege ti yaka, na lege ti sarango anzene nzene akusala ti maboko. Cette fois-ci na ya ti formation so amu na e, mbi pense e leke ya ti aye ti e. Même tongana ala hon na ya ti yaka so e sara ni, ala yeke baa que vraiment ayeke figure, ayeke visage ti 5S Kaizen so e sara ni, e pense e leke aye ni na molongo ni. C'est pourquoi e baa angasa ayeke nde, e baa acanard e za ala nde, e za abagara nde. Même na le ti yaka ala yeke baa que parcelle ti gozo ayeke nde, parcelle ti karakua ayeke nde, parcelle ti so ayeke nde, e yeke sara surcharge na ndö ti yaka. E senti aye ni na e situé ni tongana ti so formation ti 5S Kaizen afa na e. Donc ayeke kota mosoro mingi, ahon atanga ti mosoro kue. E manda kua so na gbe ti ambeni akota agrand ti e kozo. Mais agrand ti e kozo so ala sara ye ti ala ni so lani na groupement ape. Asara si e duti e sara kua ni ngbii, e gbu li ti e tene ka zo oko oko asara kua na yanga da ti lo. E mu ambeni amolenge mingi so e yeke former ala déjà, e ga gbani awe. Me ka e yeke sara kua na yanga da ti e, na yanga da ti e so mbi baa ayeke mbeni rendement so e peut ti tene e wara na kua so e sara na yanga da ti e ayeke daa ape. Mais il faut e gi lege e za mbeni ye na sese so e iri ni groupement. Et laso azo ti projet, azo ti FCA, laso ala mu e, ala former e. Kozo e hinga ye so e sara na anginza ape, e sara adépense, e hinga adépense so e sara ape. Mais cette fois-ci na poko ti aformation so e wara gbani gbani na poko ti terrain, mbi baa que e baa nzoni. Temps so lani e sara kua na groupement so, e sara kua na gigi. Tongana ngu Nzapa aga ti pika awe, e wara nga temps tongana e sara nga kua nga ape. Et puis kua ni arrêté. Merci na sango so aga former so laa sara na e mbeni da si apermettre tongana e duti na gbe ni si e ke sara kua ni. Même lakue tongana lasu mingi so e peut sara kua na gbe ti lani nga ape, il faut ndo ade si e sara kua. Asara e magasin, e sara stock ti kungba ti e na ya ni, apermettre tongana e ka ni awe, e peut ambeni ada e kiri ni na ya ti so magasin ni. Et laso e yeke na ambeni akete acapital so e sara aye ti akerimba, mbi pense que mingi a-ita ti mbi aréussir na ya ni. Na ya ti groupement so e vo anyama ti batango ni, e vo aterrain ti e wani so e yeke leke ada ti lango ti e daa, e mu awali, e du amolenge. Donc mbi pense laso groupement so laso e za na sese, e sara mbeti ti e ngbii kue, mbi pense groupement so aga na e mbeni rendement mingi. Na ya ti association Londo na Kua, nombre ti e ayeke 23. Na ya ti 23 so awali ayeke 13, et puis e akoli e yeke 10. Aformer e na domaine ti comptabilité simplifiée, aformer e na plan d'affaires, aformer e aussi na 5S Kaizen. Comptabilité so e manda ni amu lege na e titene chaque 1 an e hinga wungo ti ye so e wara. Et puis si e kangbi popo ni na lege ti plan d'affaires so si e sara, fade e hinga ye so e wara na ya ti angu oko oko wala na lege so e wara ye na ya ti anze nga aussi. Comment e peut ti sara amini projet ti e, amini plan d'action ti e. Aye so kue amu lege na e titene e sara kua ni nzoni. Baa aye so kue bon japonais asara. Groupement Awali Londo ato nda ti kusala ti lo na 2 février 2007. So e sara kusala na tongaso, e sara AGR, e sara élevage, e sara saponification. E ka ontoro so, e gue e vo ontoro ni des fois na 15 kilomètres, des fois zo ni aye ga ni na e, e vo ni. Bon, kozo so e hinga gestion ni ape so e ka ni kirikiri, me na partant ti gestion ni so, si aga afa ni na e, afa ni na e, e ka ni na lege ni, et puis e yeke baa bénéfice, e yeke sara balance entre nginza so e vo na ni na bénéfice so e wara. Si akiri abia duti ti e kete. Na ndö ti 5S Kaizen so, ayeke ti so ye ti mo ayeke gi kirikiri, me partie ti formation ti 5S Kaizen ni so, mo leke aye ti mo na lege ni, parce que 5S Kaizen ni lo sara so na ndö ti ye so ayeke uku. Donc atene situer, séparer, scintiller, standardiser, puis suivre les règles. Donc asara si fadeso e awali so e yeke na ya ti groupement ni so e hinga ti arranger aye ti e na lege ni titene e londo hio e gue e mu ni, ota e gue e fono e gi gingo. Bon, na ndö ti alphabétisation, aformer e amoniteur na amonitrice si fadeso e fa so e kiri e former a-apprenant. A-apprenant so kozo ala hinga ti diko mbeti ape, ala hinga ti diko, ala hinga ti sara konde ape. Mais laso ala hinga ti su mbeti, ala hinga ti sara konde, ala hinga titene ala diko mbeti kete. Tongana lege ti diko mbeti nzoni. A, a, bagara ti ata aga be, be, lo buba bongo ti baba de, de, dekua dododo ti lo e, e, e tele ti keke so. Na ya ti groupement Beako Mambré, kozo kua ti e ti sarango ni, e yeke na balawa so e yeke transformer lo na mafuta. E wara mafuta ni awe, e yeke sara savon ni, et puis e sara nga crème ni. Mbeni so e yeke sara nga encore ayeke atransformation ti akobe. Tene ti so amango ti e asigi gbani gbani, e yeke sara sirop ti mango, e sara compote mango, e stériliser ni e zia. Nga akete aye so e wara na le ti marché tene agugu so ayeke sigi, e tara titene e sara conserve ni. Ni laa e sara nga e yeke bata. Na ya ti groupement so e yeke nga na vin ti karakangbi so e yeke sara e yeke ka. Si nga na mbage e aider amasika wali na lege ti sarango couture, tricot, et puis na savon. FCA asara na e formation mingi na ndö ti gestion. Gestion simplifiée, gba ti aye na ndö ti a 5S Kaizen, na gba ti aformation so FCA asara na e ni. Kozo so e ka ye ni so e wara ti e gi bénéfice, e hinga e tene e sara ye tongaso, e dépenser tongaso, e wara tongaso, e ngba gi ge. Mais ala yeke fa na e, baa kete ye so si e yeke mu ayeke sigi. Mama ti ndia so e yeke na ni e vo na ya o, so ayeke sigi e yeke noter, so ayeke ngba e noter. Et puis aye so kue e yeke sara titene e hinga na ya ti anginza so e yeke wara so, nyen laa e yeke sara na ni, nyen laa ayeke ngba, et puis e yeke zia ni, e sara na ni tonga nyen. Donc amu maboko na e titene e sara na kua. Ngia ti be ti e ayeke ti so ala fa na e lege. Ala ga mu gi ye directement na e tongaso ape, mais ala ga fa na e comment so ye so e yeke na ni e peut ti gérer, e peut ti leke e baa, e peut ti sara encore aga nzoni ahon ti kozo. Kozo so, mbi peut ti mu exemple ti ya ti da. E ga e sigi gi na akungba na temps ti événement, e tuku gi aye tongaso. Mbi hinga comment so mbi peut leke ape. Ala ga encore na fode ti 5S Kaizen. Na ya ti mbeni kete ngoi aye tout aga pendere. Mo ndo so si e wara place ti zia ye daa ape so aye kue aduti na place ti ala. Et ala zi le ti e na ye so, baa ngia ti be ti e laa. Si vous voulez, quand vous me posez la question de savoir qu'est-ce que PNUD a pu réaliser, n'est-ce pas, dans la ville de Bossangoa, je vous dirai tout de suite que la liste est longue. Vous savez que PNUD a apporté, n'est-ce pas, un soutien indéfectible aux activités génératrices de revenus. PNUD a aussi institué le cours d'alphabétisation fonctionnelle, n'est-ce pas, à l'intention des femmes, à l'intention des hommes de Bossangoa qui n'ont jamais connu l'école. Avec ce cours d'alphabétisation fonctionnelle, je puis vous dire que la population de Bossangoa aujourd'hui est en train de toucher la dividende. Aujourd'hui, il y a des femmes, il y a des hommes aujourd'hui qui savent compter, qui savent lire et qui savent écrire. Et je pense que tout ça, c'est à cause du PNUD. Il a aussi procédé aux travaux de sécurisation du building administratif et aussi à l'installation des kits solaires. Ah, il suffit seulement de faire un tour dans la ville de Bossangoa, mais vous allez voir, n'est-ce pas, ce centre administratif, ce bâtiment administratif, qui est un véritable bijou pour les fonctionnaires centrafricains. Et vous savez, avec ce bâtiment administratif, avec ce centre administratif, eh bien, les fonctionnaires qui exercent dans la ville de Bossangoa, eh bien, travaillent dans des conditions vraiment réunies.